Core, fi di Izear, fi di Cheat, fi di Levi, Datan e Abiram, fîs di Eliab, fi di Palu, fi di Ruben, e tirarin dongje a 30 e si rivoltarin cuintri di Mosè, insiemi cun 250 oms, framieç dai fîs di Israel, sorestants de comunitât, che a fasevin part dal consei, dute int innomenade. Dâts dongje cuintri di Mosè e cuintri di Aron, ur diserin: Vonde, dute le comunitât, ducj a son sants, e il Signôr al è framieç di lôr. Parcè alore si metêso parsore de assemblee dal Signôr? Cuant che Mosè al sintì chestis robis, si butà cu le muse par tiere. Po i disè a Core e a dute la int che e jere cun lui: Doman a buinore il Signôr al fasarà savê cui che al è so e cui che al è sant, e lu clamarà dongje di se. Al fasarà lâ dongje di se chel che al varà sielzût. Faseit cussì: cjoleit i turibui, tu e dute la int che tu âs daûr. Doman o metarês il fûc, o metarês l'incens denant dal Signôr. Chel che il Signôr al sielzarà, el sarà sant. Vonde, fîs di Levi. Po Mosè i disè a Core: E cumò scoltait, fîs di Levi. Us semeial pôc che Diu di Israel us vedi metûts a part de comunitât di Israel, e che us vedi fats lâ dongje di lui par funzionâ tal santuari dal Signôr e par stâ denant di dute la comunitât, fasint par jê li vuestris funzions? Lui us à fats lâ dongje di lui, te e ducj i tei fradis, fîs di Levi cun te. E cumò o pretendês ancje il sacerdozi? Par chel tu e dute la tô int che e je cun te, o sês vignûts chi cuintri dal Signôr. E cui isal Aron che si metês a bruntulâ cuintri di lui? Alore Mosè al mandà a clamâ Datan e Abiram, fîs di Eliab, ma lôr i diserin: No no vignìn. Ti semeial pôc vênus fats partî di une tiere là che al scor lat e mîl par fânus murî tal desert, che cumò tu vuelis jessi ancje il nestri sorestant e fânus di paron? No tu nus âs menâts grant une tiere là che al scor lat e mîl, e nancje no tu nus âs dade le paronance di cjamps e di vignâi. Crodistu di podê svuarbâ dute chiste int? No no vignìn. Alore Mosè si rabià al ultin fin e i disè al Signôr: No sta cjalâ la lôr oblazion. Jo no ai cjolt di lôr nancje un mus, e no ur ai fat nissun di tuart a nissun di lôr. Mosè i disè a Core: Tu e dute la tô int cjataitsi doman denant dal Signôr, tu e lôr insiemi cun Aron. Ognun di vualtris che al puarti il so turibul, che al meti dentri l'incens, e ognun che al puarti il turibul denant dal Signôr, 250 turibui. Ancje tu e Aron, ognun che al puarti il so turibul. Sichè duncje e cjolerin ognun il so turibul, e meterin il fûc, e meterin l'incens, e si fermarin te entrade da tende de cunvigne, compagn e faserin Mosè e Aron. Core al clamà dute la comunitât dongje di Mosè e di Aron, te jentrade de tende de cunvigne. La glorie dal Signôr i comparì a dute la comunitât. Il Signôr i disè a Mosè e a Aron: Slontanaitsi di cheste comunitât, e jo ju consumarai tun marilamp. Ma lôr si butarin cu la muse par tiere e i diserin: Diu, Diu dai spirts che a son in ducj chei che a vivin, un om sôl al à pecjât, e tu tu te cjaparessis cun dute la comunitât? Il Signôr i disè a Mosè: Feveligi a la int e disigi: Slontanaitsi di ca, che a son a stâ Core, Datan e Abiram. Mosè si cjapà sù e al lè di Datan e di Abiram. I anzians di Israel a jerin daûr. I disè a la comunitât: Slontanaitsi des tendis di chiscj oms cence religjon, e no stait a tocjâ nuie di chel che al è lôr, se no volês murî par colpe di ducj i lôr pecjâts. E cussì che si slontanarin di dulà che a stavin Core, Datan e Abiram. Datan e Abiram e jessirin e si fermarin denant des lôr tendis insiemi cu lis feminis, cui fîs e cui fruts. Dissal Mosè: Di chest o savarês che il Signôr mi à mandât par fâus dutis chistis voris, E jo no ai fat nuie di cjâf gno. Se duta chista int e mûr, come che muerin ducj i oms, se il lôr distin al è il distin che ur toce a ducj i oms, il Signôr no mi à mandât. Se invezit il Signôr al fâs un spieli, se la tiere e spalanche la sô boce e ju glot cun dut ce che al è lôr, e se lôr e van biel vîfs in chel altri mont, alore o savarês che chescj oms e àn spreseât il Signôr. Nancje finît di dî dutis chistis robis, il teren al sprofondà sot i lôr pîts. La tiere e spalancà la sô boce e ju glotè, lôr e li lôr fameis, cun dute la int di Core e cun dute la sô robe. E jerin in chel altri mont biel vîfs, lôr e dut ce che al jere lôr. La tiere ju taponà e lôr e scomparirin de semblee. Dut Israel, che al jere ator di lôr, al scjampà, sintint i lôr berlis, parcè che a disevin: Che le tiare no nus gloti nancje nô. Un fûc al jessì dal Signôr e al divorà i 250 oms che stavin ufrint l'incens.